Ziux dien, bin dien gaax. Gorngv naaiv naamh gaax. 30 buonc. 40 buonc lorqc. 37. Ih hnoi aengx tov buangh mbuo yietc zuangx Iu-Mienh camv. Ih hnoi yie mbuo se i buo dauh loh, yie mbuo mingh jiex gemh saau. Saau yietv daaih naaiv se ziux taux yie mbuo naaiv deic-bung deic-dauh bun mbuo yietc zuangx Iu-Mienh camv mangc. Gorngv taux yie mbuo naaiv naaiv gaang siec se ninh haaix nor. Maaih mienh gorngv yie mbuo naaiv naaiv gaang mbaeqv maaih lamh maaih gemh jangv faah mingh feix nzuonx. Mbaeqv ih hnoi yie nyei ganh nyei deic-bung hnangv gorngv yie maaih deix dorngx yie zungv gaengh mingh taux jiex. Ih hnoi yie se ziux jienv mv deix i dauh la'gaeng nor mingh mangc gaax. Ndau se bieqc nyuoz, yie mbuo zimh jienv naaiv suang mingh, huaav tong huaav haaix ndau naaiv yie mbuo baav lienh yangh naaiv mingh mv diuh jauv nyei se ziangh laangz mienh baav lienh yangh naaiv mingh camv, mingh taux jiex la'haac ndeic. Mv buov se yie mbuo nyei suang. Fih ndaangc hingv wuov deix ndau suang zungv maaih mbiauz camv haic, aengx gorx zungv maaih naaiv. Hitv liuz kouv laengz mingh loh. Hnangv jangx gorngv wuov yietv daaih se mingh ziux deic-bung, nyeic daaih se haiz muoz-doic camv gorngv deix camv, mbaeqv maaih diuh ndoih, mienh waac gorngv heuc ndoih sung, jaax-zei waac ninh gorngv heuc ตามทัศ, maaih deix gorngv heuc sâm ngaux ling naaic. Yie mbuo se mingh saau lorz gaax, faah mingh mangc gaax maaih mueiz fai maaih ndoih fai haaix nyungc zoux duqv deix nyaanh nor, yie mbuo dorh nzuonx daaih maaih bun janx duqv zinh baav daaih. Taux ih hnoi zoux mbiauh cetv lingh cetv mbiauh wuov maaih deix baav daaih maaih sang maaih youh daaih buov mbuo nyei cie laaix deix. O, se haiz kouv cung aqv, mbiaangx daaih jitv biangh kouv. Maaih dorngx naaiv se yie mbuo mbiaangx naaiv mingh maengc yaac hnangv wuov, nzuonx yaac maengc hnangv wuov, mbiaangx naaiv norm baeqc taanv naaiv yie mbuo baav zueiz naaiv hitv kouv, hitv zuangx kouv nzaaux ziangx hmien mbuo zaux laaix deix. Taux duqv naaiv hnangv oc. O, deix se la'hnoi ninh mbuo mbuoqv jaax fai caux nyungc maaih jienv kotv nyei naaiv. Gorx se maaih gaengh, gaengh maeng laaix deix, gaengh orn laaix deix naaiv daaih yiem. Maiv buoqv se yie mbuo suang maah. O, hitv jaax kouv se aengx mingh aqv loh. Mingh taux jiex haaix ndau maiv gaax haaix dorngx. Dorngx nqaai se yiem duqv se yie wuov nyanc dangh la'angx liuz nyanc liuz se yie aengx diepv dungx yie mbuo aengx mingh. Hnangv diuh jauv naaiv se yie zungv gaengh maaih daaih camv nzunc jiex. Yie ganh maiv la'haux yiem diuh jauv camv. Laav lauh se daaih nzunc baav hnangv. Ih hnoi se ziux jienv deix i dauh la'gaeng nyei ninh mbuo mingh. Mangc gaax ninh mbuo se mingh taux haaix norm dorngx deic-bung. Gorngv deix ndau yie zungv gaengh mingh jiex, ninh mingh jiex, ninh mbuo dorh jienv yie mingh mangc gaax. Mv buoqv pienx ndau se mienh yaac baav lienh zuangx la'haux naaiv. Naaiv deix daaih daav naaiv bieqc nyeic hingv daaih baav lienh la'haux deic nzengc. Daaih nzunc deix camv se la'haux ninh zuqc dorng nqoi biangh. Mbuo hnangv muoz-doic mbuo buatc naaiv, naaiv hoc yie mbuo ih hnoi yie mbuo daaih naaiv se 2 hlaax hnoi, 2 hlaax 24 naaiv hnoi, mbuo la'haux ninh zuqc la'haux normh zuqc nqaai nzengc. Hingv se yie mbuo faaux jiex Naaiv Zaiv ndaangc liuz, cuotv haav Naaiv Zaiv jaax-zei naaiv gorngv huyện Văn Bàn aqv. Yie mbuo mingh deix se zuqc baav lienh la'haux mbau la'haux du cingx dorng nqoi biangh. Mbiaangx naaiv se dauh loh ninh se ninh daav gaax norm si nor, gaax ninh haaix nor gorngv dangh nor, daaih gaax zaeqv dien, muangx haic ninh daav hnangv naaiv si, daav ninh si mbopv fai naaiv si. O, se mingh gaax norm hoc se taux dorngx aqv, yie mbuo yiem naaiv nyanc hnaangx. Hnangv wuov yie mbuo daaih mbiaauc dorngx liuz, daaih taux naaiv dorngx yaac duqv kungx ziux duqv yaac bun muoz-doic mangc naaiv. Nyanc hnaangx ziangh hoc se daaih duqv kungx ziux duqv dien bun muoz-doic mangc naaiv. yiem naaiv mienh deix dauh se nyanc hopv se yaac ganh naanh, maiv haiz mbuo benx nyanc. Fai hnangv naaiv mv benx nyanc se la'baeqc dongh cuotv se cuotv daaih nyanc. Yie mbuo hoqc saeng, yie mbuo deix yie mbuo daaih loh, yie mbuo mingh haaix nzunc mingh za'gengh hnangv naaic, laengz maaih zuqc maaih deix dien diuv. Hnangv muoz-doic mbuo yiem baeqc bung mbuo duqv hopv diuv fai hopv fai hnangv yie mbuo naaiv geh mienh fai. Yaac hopv jienv gu'nguaaz oc. Geh mienh nor. Hei, se nor hoqc se hnamv zuqc lorz. Dauh naaiv yie mbuo naaiv gauh se heuc Baeqv Zoih naaic. Ih hnoi se lorz duqv korv-lienh ninh daaih diex sic mangc gaax. Baeqv Zoih, ninh dongh bung naaic bung faix bung faix haaix nor gauh zuqc naaiv sic. Ga'ziex zien nyei. Daav sic zuqc daaih haaix nyungc duqv zoux aqv. Sic pongv jienv hnamv sic zuqc daaih nzengc aqv. Daaih lorz ziangh hnoi gong naaiv mv baac yie norm ndoih yie haic. Kouv hei, zueiz dien naaiv, mbiaangx norm baeqc tatv, njiec yaac njiec mv duqv, faaux yaac faaux mv duqv. Mingh zaaix maengc yaac mingh mv duqv, mingh mbiaauc maengc yaac mingh mv duqv. Zueiz naaiv hnamv liuz aengx ziux deix dien bun muoz-doic mangc. Taux yie mbuo naaiv deix ndau se yiem nyuoz gemh deix dauh, mv huaav pienc ndau se mienh yaac baav lienh zuangx la'haux, maaih mv bung yie zueiz naaiv. Dorh nitv yie fatv mv bung se yaac baeqc taux jai, mienh zuangx mv duqv la'haux, mv maaih jauv-jung. Ninh zaaix oix njiec cuotv ndiev suang, gorngv daaih zorc boix huing yaac huaav maengc zorng njiec go nyei se taux mbiaauc duqv ndiev. Buoqv naaiv se mienh baav lienh zuangx la'haux, ndau baeqc baeqc naaiv se mienh nyei liuh. Se lorz ziangh hnoi gong taux naaiv hitv hoc naaiv se cuotv ndoih. Haiz nor, haiz hiuv naaic hinh, hiuv fong fong deix, hiuv fong fong deix wuov, mv haiz hiuv sie laaix. Mv haiz hiuv sie liuz la'angc zungv nyanc nyei haic. Da'naaiv heng buonc heng zorc zoqc hnangv, ziepc jiemv duqv zoqc hnangv, dangh zien nor nzengc. Gauh maiv yietc hnyangx gong-bou dongh naaiv. Maiv gorngv meih se, ziex jangx yie biauv cuotv daaih njanx naaiv se haaix nor? Yie, hnangv yie biauv mbeix dien mbeix sang gaax yie, se hnyangx zuangx deix naaiv daaih lorz mangc gaax nor. Se muoz-doic yaac mv baengx nyei. Ninh naaiv dauh huaav daaih nyei. Naaiv nduqc norm hnangv. Nduqc norm maaih loh oc. Maaih lungh bienh nyei. Ndoih fun oc, maaih ndoih maa wuov naaiv yaac. Naaiv ga'zien, yie hnyangx cuotv gaeqv daaih naaiv. Nor jomc huaav nyei oc. Caux zuqc gaih gauh deix naaiv oc. Nor duqv cin maaih hnyangx oc. Gorngv maaih se yaac nyanc hnangv naaiv, zingh ndongc naaiv njang naaiv. Hiuv duqv naaic taux ndau gorngv miev nyaux ga'hieh zoqc. Hieh mangc gaax. Zeiz nyei zaux deix. Zuqc ziouc mbuo nyei nzuonx hnyouv buonc oc. Jangx nyei daaih nor sic ga'sie duqv. Zuqc jangx gueic sic nor aqv. Sieqv mingh jangx. Liuz yietv janx. Liuz yietv janx nor aqv. Baeqc baeqc sieqv nor aqv. M'zing mangc jienv. Jiex se hnoi baac ninh mbuo baeng ga'ziex baac maiv maaih zoux, ih hnoi mbuo zorqv zueiz jienv maiv maaih nor aqv. Sudan mienh. Daaih ziux dien, bin dien mangc gaax. Gorngv naaiv nauc gaax. 30 buonc. 40 buonc lorqc. 37 eqv. Gorngv maaih dingh dangh cuotv dangh mangc gaax. Mienh cuotv zoux lorz wuov camv haic, muoz-doic zoux lorz wuov camv haic, maaih baav fai. Duqv kuangx wuov ziex, yietc norm nyei kuangx wuov ziex. Mienh ga'ziex faix oc. Naaiv dangh mbuo nzuonx se maaih kaeqv ninh daaih fai mbaeqc haaix nor, fai mbaeqc zuqc dorh mingh bun kaeqv. Mienh waac mbuo gorngv heuc mborqv dienc nor hoc laav. Ih zanc nor hoc yiem naaiv nzuonx taux ndiev biauv se gauh zuqc kim zong. Ninh ga'ziex faanv oc, yie mbuo daaih bung deix. Naaiv mingh naaiv daaih gorx mv gorngv ga'dorh hnangv naaiv. Lorz duqv jiex nqanx. Maiv ga'dorh ngaanv, gorngv mingh dorh daaih hnangv laaix. Hnangv mbuo lorz duqv norm daaih naaiv se faaux mingh saaux fai haih daav sic ni. Daaih nor saaux aac. Hnangv mbuo muoz-doic a'mangh naaiv dauh youz ninh daav sic laeh, mbuo aengx faaux mangc jiex naaiv oc. Daav sic hnangv wuov. Naaiv da'bangc se mv zeiz maiv gorx wuov nyei aqv, hnangv maiv gorx wuov nyei yie zungv duqv loh. Gorngv mv duqv ndaauv aqv. Ninh mbuo nyei ga'naaiv ninh mbuo i bieqc nqaai i bieqc saauv ndaangc liuz daaih daaih zungv gorngv ga'nqaang. Orv, duqv laaix camv nor si porv ninh hnangv nor nyei laaix. Ih hnoi nor ziangh hoc naaiv lorz duqv ndoi nyiec jienv nzuonx nor haiz haiz nor, hnyouv haiz nor. Ndorm wuov ih lorz mv buatc ndoi haiz haiz nor. Hnyouv sie jangx nqaatv laaix. Naaiv hitv baac hieh ga'njang. Gorngv maah. Yiem naaiv, Mbaeqc Ndiux Saengv daaih oc. Guaax jienv nzunc nzangc hnangv lorqc, gorngv aqv. Naaiv nyei mbuo nzuonx meih maaih daaih zoux duqv deix nyaanh hnangv ndeic oc. Buangh duqv deix mbuo yietc hnyangx nyei cuotv gaeng se kuv la'heix deix maaiz mbiauh maaiz hueiv mbuo, maaiz diuv la'heix deix bun mbuo hopv oc. Yungh buoz nqaiv camv haic gorngv maiv duqv maaiz. Em bấm vào nó được nha. Không được, anh đảm bảo mày luôn. Nếu mà được một nạng, anh tặng thêm một nạng nữa. Nếu củ này được một nạng, anh tặng thêm một nạng nữa. Đấy, thấy chưa? Củ này thì không, chắc không được cân. Hai củ kia rồi. Hai củ kia rồi. Đố mấy củ này. Hai củ này. Thế xong rồi. Anh càng thích củ to chứ anh không thích củ bé đâu. Cái củ này được. Củ này thì còn may. Này chưa chắc. Bé. Không được. Để tôi cho nó chạm cho nó được. Củ này mà chạm được cơ mà. Không vội được đâu. Đấy, vội thế nào được. Sao để nó to tí nhỉ? Nếu mà cân được tầm khoảng 2 lạng, là hơn 2 lạng là kiểu gì một củ sẽ được 1 lạng rồi đúng không? Cân chung. Đấy. Thì mới bỏ ra, xem củ nào được nặng, củ nào không được nặng. Chắc mỗi củ một hơn lạng tí rồi. Kiểu gì nó sẽ hơn. Cái này một củ thôi. Từ từ đã. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.